Аԥсынтәыла аԥшӡара, уи иагәыҵаҵәахьоу амаӡақәа ахәаԥшҩы игәаҟынӡа анагара, абриоуп хықәкы хаданы иибо иахьа зыӡбахә ҳамоу асахьаҭыхҩы. Бзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Анарха». Аҭоурых ду змоу аԥсуа қыҭа ԥшӡа Лыхны ииз Адгәыр Ԥлиа зны-зынла дыхәмарны иҳәалоит, иара ас еиԥш иҟоу аҭыԥ ссир аҿы аира илахьынҵамхазҭгьы, иҟаларын дсахьаҭыхҩымхаргьы. Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭа иалгаз Адгәыр дхәыҷы аахыс ихы зызкыз асахьаҭыхра иациҵар иҭахын Қарҭтәи академиаҿы, аха уи гәҭакы анагӡара иаԥырхагахеит Аԥсны излагаз аибашьра. Аибашьраан ԥшьынтә ихәыз Адгәыр асахьаҭыхра азыхынҳәра акыр ицәыуадаҩхеит, аха усҟан иара идгылеит иҩызцәа, иколлегацәа. Иахьа Адгәыр Ԥлиа дынхоит Лыхны, иааиԥмырҟьаӡакәа аусура даҿуп. Лассы-лассы иара дырҭаауеит Аԥсны еиуеиԥшым аҭыԥ ԥшӡарақәа, уаҟа аԥсабара асахьа ҭихуеит. Иазгәаҭатәуп Адгәыр зсахьа ҭимхыз аҭыԥқәа даара ишмаҷу. Убас иаҳҳәап, иара имоуп Аԥснытәи ауахәамақәа рсериа. Изныкымкәа еиҿикаахьеит асахьаҭыхҩы ицәыргақәҵақәа иԥсадгьыл аҿгьы, уи анҭыҵгьы. Убас Урыстәыла имҩаԥгаз ицәыргақәҵа ашьҭахь Адгәыр Ԥлиа дрыдыркылеит Урыстәылатәи асахьаҭыхыҩцәа реидгылахь. Лыхнашҭа, еиуеиԥшым аҭоурыхтә хҭысқәа збахьоу ари аҭыԥ зынӡа иазааигәаны игылоу аҩнаҿоуп асахьаҭыхҩы Адгәыр Ԥлиа дахьиз, дахьааӡаз. Араҟа игылоу ауахәама, аԥсуа аҳцәа раҳҭынра, арҭ аҭыԥқәа Адгәыри уи иашьеи иаҳәшьеи, рҩызцәеи рықәлацәеи зегьы ибзиаӡаны ирдыруа, рхәыҷра ахьымҩасуаз ҭыԥқәоуп. Дара ахьыҟазаалакгьы, иахьынхозаалакгьы еснагь ирыцуп урҭ ирымоу адоуҳа амч. Ахәыҷра абри ашҭа, ашҭа агәы, ахәыҷра абри зегьы абра ашҭаҿоуп иахьиз. Агәылацәагьы ахәыҷқәа рацәаны иҟан абри ашҭа, абри ашҭа дуӡӡа рызегьы ахәмарра ҳаҿын абри ҳахьтәоу. Ҳахьтәоу абри аҩн ду аҿы абрагьы ахәыҷра ҳхысит абра, хаҳәыс иҟаз зегьы хыблакь ҳахәнон абра, анкьа иҟан передачақәа урысшәала иахьӡын «Три мушкетера» ҳәа, убри инаркны абра ҳаҩ ҳақәын, абри зегьы, абри ашҭа иҟоу рызегьы абри ҳзааӡазоуп. Аҽырҩроума, аныҳәоума, рызегьы абра ҳаҩ ҳара ҳақәын. Ҳахәыҷра зегьы абра исхазгеит. Адгәыр Ԥлиа раԥхьатәи исахьақәа рҭыхра далагеит ашкол данҭаз. Усҟан рҵаҩыс аус зуаз иан иара излаилшоз ала длыцхраауан. Асахьаҭыхра саналагаҵәҟьа сгәалашәом, уи ашкол санҭаз инаркны сан учительс аус луан. Убасҟан ахәыҷқәа усҟан ирымаӡамызт абри урысшәала иахьӡуп наглядная агитациа, убри зегь са соуп илызҭысхуаз. Уи актәи, ахԥатәи акласс рҟынӡа ахәыҷқәа алырԥхьон, убарҭ зегьы ирызҭысхуан, нас ашкол рызегьы рзы ааиҭысхуан, нас арҭ аконкурсқәа ыҟан ирацәаны, убрахь ҳаргон, убрагьы аҭыԥқәа, актәи аҭыԥқәа згахьан. Ну, абри ашкол аҿынтәоуп иахьцара зегь. Анаҩс Адгәыр дҭалоит Гәдоуҭатәи асахьаҭыхратә школ, уи ашьҭахь диасуеит Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭахь. Аамҭа цацыԥхьаӡа асахьаҭыхра еиҳа-еиҳа игәаԥхо далагеит, иҽазикуеит Қарҭтәи асахьаҭыхратә академиа аҭалара, аха уи ашықәсаз излагаз аибашьра игәҭакы дахьнамыгӡеит. Адгәыр абџьар шьҭыхны иҩызцәа дрывагылоит, ихәрақәа руак ашьҭахь иарӷьа напаҿы хнацәкьыск ауп иаанхаз, урҭ рылоуп иахьа аҟаза дышҭыхуагьы. Аибашьра анынҵәа, нас, хәыссаҟа, фыссаҟагь аус суӡомызт. Ну, аусура, ус, асахьаҭыхрагьы Аамҭагьы, аамҭа сыман, аха рхыргәы сыман, абрахь агоспиталь сышьҭан, егьи, нас хәышәҵәҟьагьы, фышәҵәҟьа анҵы, убри аамышьҭахь абра сҩыза дыҟоуп, Аҟәа Лаша Габелиа Тимур Аҩӡбагьы, убарҭ рышҟа сырҭцаауа салаган, нас идарагьы аҭыхра аусура салагеит. Ашьа аусура салагеит, нас идарагьы, нас убасоуп. Иахьа Адгәыр иааиԥмырҟьаӡакәа аус иуеит. Иара 3000 рҟынӡа аусумҭақәа имоуп. Урҭ реиҳарак аԥсабара асахьақәа роуп, аха аҟаза иажәақәа рыла аус иуеит еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла. Нас убри, абри аибашьра аныҟазгьы Аԥсны ирацәаны аҭыԥқәа аабеит, аҭыԥ ԥшӡақәа снарбеит, убри инаркны убри ауп. Егьыс иара апеизажқәа ракәӡам, апортретқәагьы сымоуп, акомпозициақәагьы сымоуп, ирацәаны исымоуп, егьыс аусумҭақәа. Ну, уи, нас, авыставка сызны иҟалозар, иқәсыргылон. Астиль ҳәа исымоу сыздыруам, аус зуеит, иара уи азаконқәа амоуп, иара акомпозициа ыҟоуп, егьи апостановкагьы зегьы, убри зегьы уацныҟәаны иҟауҵар, нас аусумҭагьы иашаны иалҵуеит. Уи сара исзыҟамҵаргьы, асахьаҭыхра выставкақәа аныҟоу, уа аиҳабацәа неиуеит, академиа иалгаз зегьы зрызегьы игәарҭоит, агха умазаргьы иуарҳәон. Убри зегьы уацныҟәароуп. Адгәыр асахьаҭыхҩы иаҳасабала иалкааны хырхарҭак ихы азикӡом, насгьы иара зхы иақәиҭу сахьаҭыхҩны ихы иԥхьаӡоит. Убри аан, хымԥада, дазҿлымҳауп ирҿиаразы иколлегацәа ирымоу агәаанагара, урҭ рабжьгарақәа еснагь дрызхәыцуеит. Аус ҿызуа сызхазоуп, аха нас ацәыргақәҵақәа аныҟоу, уи нас ауаа ирымбар ҟалаӡом. Уи азы нас иԥсы уи аҵара, асахьа аҵара змам, сара уамак еиликаап ҳәа сгәы иаанагом. Нас аҩԥсы игәаԥхозар, акраска игәаԥхозар иԥшӡоуп, аха егьырҭ, иара аҵара змоу академиа иалгаз акритикцәагьы убарҭ аннеи, убарҭ иалацәажәоит, нас агхақәа ануарҳәалак, иаҳагьы узхәыцуа уалагар ухаҿы изааиӡом. Ани аиԥсы аиҳабы иануеиҳәалак, нас иаразнакала еилукаауеит, абас аусура, нас ҽа усумҭак аныҟауҵо, иаҳагьы уадгыланы, иаҳагьы законла, иаҳагьы аԥштәума, егьысума, рызегьы иаҳагьы еиҿкааны иҟауҵартә абас иҟанаҵо. Игәоумҭар залшом Адгәыр Ԥлиа шаҟа еиҷаҳарыла дазнеиуа иколлегацәеи иареи ирыбжьоу аиҩызаратә еизыҟазаашьақәа. Сара аҵара Аҟәа саналагоз, аҩызцәа сыман. Аҩӡба Тимур ҳәа дауп, дсахьаҭыхуп, егьи Лаша Габелиа, урҭ сҩызцәа ракәын, дара рабацәа академиа иалганы иҟан, убарҭ срыҿцаауан, дара рышҟа сныҟәон, аагылара сцалон, ҳаиҩызцәа бзиақәан, уажәыгьы ҳаиҩызцәа бзиақәоуп. Асахьаҭыхҩы наҵшьны иазгәеиҭоит иара изы рҵаҩцәас дызҿыԥшуаз шракәыз асахьаҭыхраҿ аԥсуа тема раԥхьаӡа ишьҭызхыз аԥсуа ҟазацәа. Аԥсуаа Габелиа Сергеи ҳәа дыҟан. Уи адунеи иԥсахит, асахьаҭыхҩы бзианы, абри ахудожникцәа реиҳабыс дрыман. Убри исахьацәа сгәаԥхоит. Хәыта Аҩӡба ҳәа дыҟоуп. Иԥсы ҭоуп рыцҳа, уажәы хәыҷык, нас иқәрагьы ԥыҭк инеихьеит, илақәа ҽеишәа ирбаӡом, асахьаҭыхра ус даҿӡам, аха убарҭ ҩыџьа. Аиҳабацәа иҵегь ыҟан, урҭ сгәалашәом, абарҭ ҩыџьа роуп. Аԥсуара зырбаз, дара академиа иалганы ина, дара роуп ишьҭызхыз абри аԥсуа живопись, егьи дара роуп ишьҭызхыз Аҩӡбеи абри Габелиа Сергеи. Дара рылоуп иара залагаз аԥсуа живопись егьи рызегь. Аԥсынтәыла аҭыԥ ԥшзаарақәа, аԥсуа қыҭақәа, ақалақьқәа, ашьхақәа, атәқәа, аӡқәа, абарҭ зегьы аарԥшуп асахьаҭыхҩы иусумҭақәа рҿы. Адгәыр Ԥлиа Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо днеихьеит, иара иалихуеит еиуеиԥшым аҭыԥқәа, нас уаҟа аус иуеит. Ари аус ааԥсара узымҭо, еснагь арҿиаразы агәазыҳәара узҭо акоуп, иҳәоит асахьаҭыхҩы. Асахьаҭыхҩы са излеилыскаауа уи есымша усура аҭахуп, ус икажьны зықәсыкла сахьак ҭыхны ус иуӡом. Убри саргьы санныҟәа абӷьыцқәа сымоуп, акарандашь, аамҭа ансымоу есымша сҭыхуеит. Анатура салаԥш инҭысхуеит, егьыс композициа ахьӡуп, хәыҭ ҳәа инҭухуа, егьыс анатура ҭухлароуп, аҵлоума, шәҭоума, рызегьы натурала иҭумхыр, нас асахьаҿ иузыҟаҵаӡом. Асахьаҭыхҩы лассы-лассы днеилоит Лыхнытәи ауахәамахь. Араҟа ибылуеит ацәашьқәа, анцәа димҵанаҳәоит. Ари аԥшьаҭыԥ аҩныҵҟа ауаҩы иоуа алԥха амчра дуӡӡа амоуп ҳәа агәра ганы дыҟоуп асахьаҭыхҩы. Есыҽны ауахәамахь сныҟәаӡом, аха абра ҳганаҿ ашҭа ааигәара ҳахәыҷижьҭеи иҟан аамҭа ҳаныхәыҷқәаз уахь ҳанрышьҭӡомызт. Ну, асовет амч аныҟаз ашкол егьи усҟан. Гәалашәак ыҟан аамҭа усҟан ҳнеиргьы руаӡомызт. Нас ҳанызҳагьы, нас ауахәама ҳашцаауеит, сҩызцәа ирацәаны аурысцәа аауеит, нас абра уахь изгоит, ианаалак уахь имҩахызгоит, нас Аԥсны зегьы акәшоит уа. Убри инаркны, абри ауахәама, убри ауп, нас, анцәа дхасҵоит. Уаҳа зыгәра угарыда сыздырам. Адгәыр рсахьа ҭиххьеит Аԥснытәи ауахәамақәа реиҳарак, аха урҭ рахьынтә хымԥада еиҳа ирацәоуп Лыхнытәи ауахәама асахьақәа. Лыхны ашҭатәы ҳҳәозар, абри ауахәамагьы аԥшӡара иҟоу есымша иҭысхуеит. Арахь Урыстәылагьы сыҟан, сара ԥыҭк аамҭа ахь сыҟан, асахьа выставкақәагьы ҟасҵалон. Лыхны, абри Лыхны ауахәама ашҭагьы рызегь уи сыхәыҷра аахижьҭеи. Ну, шықәсыкала иҳагозар, 10-ҟа, 15 работа асахьақәа ҟасҵоит Лыхны ашҭа иазкны, ауахәама иазкны. Са сызлахәаԥшуа, аԥштәқәа есымша еиԥшӡам. Рызегьы есыҽны акака ҭухозаргьы, есымша еиԥшӡам, аԥштәқәа хазуп, нас уаҩԥсгьы асахьа анҭухуа, мшык ауп, нас уи изысҳәара сыздыруам, аха асахьақәа еиԥшу 10 ҭухыргьы рызегьы аԥшрала еиԥшхаӡом. Иара акомпозициа акны иҟазаргьы асахьа, рызегь ԥштәыла хаз-хазуп. Зны ашьха убоит, зны иубаӡом, ашьжьымҭан заа ианҭухуа акала иҟоуп, хәымҽхан ҽа ԥштәык ыҟоуп, шьыбжьон ҽа ԥштәык, уи нас. Адгәыр иусумҭақәа иҩызцәа ҳамҭас рыҭара бзиа ибоит. Рыҭира, мамзаргьы дара рыла ихы аныҟәгара зынӡа дазхәыцӡом. Иара изы асахьаҭыхра зыда ԥсҭазаара ҟамло усны дахәаԥшуеит. Аусутәқәа рацәаны исымоуп, схара сыздыруам. Нас иалсуа аусутә бзиақәа кы, ҩба, хԥа ыҟазар ҟалап, сыздыруам. Рызегь исзааигәоуп, зегьы бзиа избоит. Нас аҩызцәа рацәаны исымоуп, урҭ хада ирысҭоит, нас ҳамҭас ирацәаны сҩызцәа ирымоуп аусумҭақәа. Сара задача исымоу аҭыхроуп. Егьи сыздыруам, саҳәшьа данааира Аҟәа авыставкақәа ҟалҵоит, убри даҿуп, нас иаазхәогьы дыҟоуп аусумҭақәа. Аколлекциа аколлекционерцәагьы ҩыџьа ыҟоуп, абас асахьаҭыхымкәа изызуагьы убасоуп. Сара исҭиӡом, сара задача исымоу аҭыхра. Арҿиаратә процесс уахымыццакроуп, агәра ганы дыҟоуп асахьаҭыхҩы. Уи аус ану иаразнак лҽанарбоит иара. Уи зныкала иауӡом, уи ԥшьынтә, хынтә, хынтә уазнеины иҟауҵароуп, ҽнаклагьы узыҟаҵаӡом. Нас асахьа инҭысхуа, урҭ иусумҭақәа ыҟоуп, ҽнак ус сцоит, нас џьара иҟасҵоит, нас мызкы-ҩымзтәи дарагь салагоит абас. Уи работак уже акы уалаганы, асахьак уалаганы иҟоуп асахьа сааҭклагьы иҭысхуа асахьақәа. Аха егьыс уи Ус есымша иуӡом, уи етап-етапла уадгыланы иҟауҵароуп, сықәсык узго, ҩысҭк узго аусумҭа. Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысхьоу Адгәыр Ԥлиа ицәыргақәҵақәа ирҭаауа зегь раԥхьаӡа ирбо Аԥсноуп, уи аԥшӡара ауп. Авыставкақәа ансымоугьы уаагьы исырбоит абри аԥсадгьыл ауахәамақәа, ақыҭа пеизажқәа рацәаны иҟасҵахьеит. Убри ауп, нас, аурысцәагьы, нас, аурысцәа рыдагьы иҵегь ауаа неиуеит иныхәаԥшуа, нас, ус уамак азҵаарақәа сырҭом, аха дара аныхәаԥш иргәаԥхоит, саҳәак, портретқәа ҭырхуеит, егьиуеит, нас, задачас исымоу дара еицырбаша абри Аԥсны аԥшӡара. Аԥсны аԥшӡара дсырбарц сҭахуп. Адгәыр Ԥлиа агәра ганы дыҟоуп адунеи аҿы Аԥсны аҳаҭыр ашьҭыхразы раԥхьа иргылатәу акультуреи аҟазареи шракәу. Нас абри акы аныҟоу азы афестивальқәа ыҟоуп, ашәаҳәара, акәашара, урҭ рыдагь ҳамам, шәа асахьаҭыхцәа, нас урҭгьы абас рҟазара дырбаны, убриоуп нас иҟоу, аҟазароуп иҟоу, акәашара, ашәаҳәара, асахьаҭыхра, убриоуп ҟазарас иҳамоу. Нас убри зегьы ауаа идырбазар, нхыҵ зегьы идырбазар, аполитика иааҟәыҵны убри ауп иҟоу, нас Аԥсны уаҳа изылҭоуго убри ауп иҟоу рызегь. Адунеи рызегьы ахьынӡанаӡааӡо асахьаҭыхыҩцәа, ашәҟәыҩҩцәа, амузыкантцәа роуп рызегьы ауаа издыруа уажәы. 100 шықәса рашьҭахь иҟаз апрезидент ду ҳаргьы рыздырӡом, иҟадаз аӡәгьы рыздырӡом, асахьақәа иҟоу рызегь. Убри ала иаадыртыр, убри ауп задачас исымоу, исҭаху убри ауп. Ацхыраара усгьы, нас, уажәы художник цхыраарас ирҭо анкьа иҟан уи, краскақәак рырҭон, қьаадқәак рзааргон, аха уажәтәи иҟоу абри пропаганда ҳәа изҿу абри асахьаҭыхҩы ила рызегь дырбаны иҟарҵар, аха уигьы, нас, иԥсаҿуп макьана, уигьы хар рымам, нас аамҭақәа ҟалар, ҳажәыр, ма иахьцозар ҳәа абри зегь. Асахьаҭыхҩы гәҭакыс имоуп иара убас иқыҭа гәакьа Лыхны асахьаҭыхҩы иҩны аартра. Художник иҩны ҳәа иҟасҵар сҭахуп. Ара аԥсшьацәа рацәаны иаауеит, Лыхнашҭа аҭоурых рацәаны иамоуп. Рызегь, нас, сувенирымзаргьы, сувенирқәа ма уаткакымзаргьы уаҳагьы рбаӡом, абри зегьы, нас, ари хәыҷык, ари аҩны ҳаахынҳәуп, уажәы исзыҟаҵаӡом, хәыҷык еилаҵәҵашәагьы ма хазы иргыланы ишахәҭоу еиԥш, выставочный залк ҟаҵаны убас иҟасҵар сҭахуп ахудожник иҩны ҳәа. Сымацара сара, сымацара сахьаҭыхқәа ракәымкәа, нас, егьырҭ изҭаху аӡәыр ҟалозаргьы иааны иҟарҵо, абас итәарҭа ауаа ирбо, убри ауп иҟасҵар исҭаху. Сымацара сакәым, сҩызцәагьы абас ирҭахуп, исарҳәахьеит. Убри планс исымоуп, исзыҟаҵозар збап. Август мзазы Аҟәа имҩаԥысраны иҟоуп Адгәыр Ԥлиа ицәыргақәҵа ҿыц. Уаҟа иара иӡыригараны дыҟоуп иусумҭа ҿыцқәа. Ацәыргақәҵа аиҿкаара даҿуп Адгәыр иаҳәшьа Наира Ԥлиаԥҳа. Свободный художник. Это профессия, которой он свою жизнь посвятил. Он очень любит рисовать, и, по-моему, у него хорошо получается. И мне, конечно, хочется продвигать его творчество, но больше всего я это делаю, потому что мне очень нравится самой его работа, и мне хочется просто со всеми поделиться красотой, которую он рисует. У него великолепные картины, и было бы жалко, если бы это люди просто не увидели бы. Единственная моя цель — это поделиться с людьми красотой, которую рисует Адгур. Адгәыр иусумҭа ҿыцқәа цәыргахоит иара акырынтә иҭиххьоу Аҟәатәи амшын аԥшаҳәаҿы. Ари ахҭыс хымԥада аинтерес рызцәырнагоит аҟазара иазҿлымҳау зегьы. Абас иҟан асахьаҭыхҩы Адгәыр Ԥлиеи ҳареи ҳаиԥылара. Аҟаза аԥхьаҟа имаҷымкәа агәҭакқәа имоуп. Изеиӷьаҳшьап урҭ зегьы рынагӡараҿы аманшәалареи ақәҿиарақәеи. Абри ала адырраҭара хыркәшо ижәгәаласыршәоит: аԥсҭазаара кьаҿуп, аҟазара наунагӡоуп. Бзиа ижәбала аҟазара, уи шәыԥсҭазаара арԥшӡоит. Абзиараз, анаҩстәи ҳаиқәшәара аҟынӡа.